Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pierwszy utwór, który będę wykonywała, to jest po fińsku Mutondoki, więc to się nazywa Paszczuszek grający na małej flecie. To jest mały utwór w stylu chińskim tuszpaterskim. Będziemy słyszeć Paszczuszek gra na swojej flecie i obok jest jego bawów, błękitne niebo i białe chmury. Taka spokojna życia zaczynamy na początku. Następny utwór. Liangzhu. Po angielsku to jest The Butterfly Lovers. The Butterfly Lovers. Miłośnicy motyli. My Chińczycy mówimy, to jest chińska Romeo i Julia. Ta historia opowiada też o młodych chłopcy i dziewczynę, którzy nie dostali razem. Również dlatego, że ich rodziców nie zgodzili i umarli na depresję. Oboje zamienili na motyle, na końcu lecili razem, odcięli razem. Więc na końcu byli razem, taka historia. Więc ten utwór jest fragment tego historii.
nazywa cecia, płótnie. Tea picking girls catching the butterflies, czyli dziewczyny zabierające herbaty i łapią motyle. To jest muzyka ludowa taneczna. Czas szybko leci, więc w tej połowie koncertu dla odmiany chciałabym zagrać trochę amerykański repertuar. To się nazywa Trzy utwór Chancy Abramsa, Three Chinese Pieces. Jest to dalsze oparcie o kulturę chińską, natomiast z perspektywy tego amerykańskiego kompozytora XX wieku.
utwór, gada w tym utworze jest trzyczęściowe. wrócimy do tego chińskiego muzyki. Następny utwór to będzie Lan Hua Hua. To jest imię kobiety. Również została transkrybowana z tradycyjnej pieśni ludowej. Ta kobieta była w czasie wojny. Ona była niezadowolona z rozpadu społeczeństwa, nieszczęściu jej życie
Umarła przygnębiona w takim domu. Następny utwór Silver Crows Chasing the Moon. To po polsku to będzie Sławne chlub chmury goniące księżyc. Ludzie patrzą na piękne niebo, prowadzą proste, szczęśliwe i zrelaksowane życie, pełne nadziei na przyszłość.
jest najbardziej znane w Chinach, tak i na całym świecie. To jest bardzo znany chiński utwór, się nazywa Molihua, jaśń. Melodia ta powiada się tak, że w operze Pucciniego Turandot i jest najczęściej używany w utworach zachodnich. Więc zaczynamy do tego.